chat fatal. Un soir que je fouillais ma tombe et recherchant quelques symptômes de morne idée, un chat fantôme soudain sur moi sauta. Sauta sur moi de façon telle que j'eus depuis en clientèle des spasmes d'angoisse immortelle dont l'enfer me dota. J'étais très sombre et j'étais ivre, et je cherchais parmi ce livre ce qui s'y bat parfois des livres de nos âcres soucis. Il me dit lors avec emphase que je cherchais la vaine phrase, que j'étais fou comme l'extase où je rêvais assis. Je me levai dans mon encombre, et j'étais ivre, j'étais sombre. Je vins danser au fond de l'ombre, je brandissais mon cœur. Et je pleurais des mots funèbres. Va-t'en, retourne dans la ténèbre. Mais lui, par sa mode célèbre, faisait gros dos moqueur. Magicien le fit en rire, j'en tombai pris de délire, et je tombai, mon cœur plein d'ire, sur le parquet roulant. Le chat passe à proie alerte, mangea mon cœur, la gueule ouverte, puis s'en alla haut de ma perte, tout joyeux miaulant. Il a depuis son vol antique, resté cet hôte fantastique, que je tuerais, si la panique ne m'atterrait vraiment. Il rejoindrait mes choses mortes, si j'en avais les mains assez fortes. Ah, mais je heurte en vain les portes de mon massif tourment. Pourtant parfois je songe, pauvre cœur que sa dent ronge, et rongera tant que mensonge engouffrera les jours, tant que la femme sera fausse. Puisque ton soulier noir me chausse, ô vie, ouvre-moi donc la fosse, que j'y danse toujours. Cette terreur du chat me brise, j'aurai bientôt la tête grise, rien qu'à songer que son poil frise mon corps glacé, et plein d'une crise d'émouvante, les cheveux dressés d'épouvante, je cours ma chambre qui s'évente des horreurs du passé. Mortel, âme glabre de bête, vous les aurez aussi ces fêtes, vous en perdez les cœurs, les têtes, quand viendra l'hôte noir, vous griffez tous comme à moi-même, selon qu'il fit dans la nuit blême, où je rimais l'étrange thème du chat du désespoir.